чи етникури сменди територија за сакартос да укитхават русец инвестиција биста пулис мозрис сашулеба миетсем. Ехлара, пенсим сашулеба. Ехлара. Амит хелше утсоб сакартвело, амит хелше утсоб тимас, ро абхазети метат мувима сакартвелос, амаше утсоб хелос. Тхе чакете ни абхазети, чо ним хридан, та русет итвисебс да итвисебс. Кенник згахне шем хрваши, машин енгурхаси гава черут. Кавачево тој енгурки, се дрва рато мушаопс. И ми тоа ром, ами мобмуле биарија. Нам маши, маши рато, ами тархте ба, русули, лагат за кој легитимација и касхте ба. Аз мора се чуваш, бавшо лагат за себе. Чуен, капиот, картол ма халхма, хмамукса, рато давицкот, им програмит мушаоба, рап програмат чев таваза, чуен пиро октомбрамде, им програмат